Asnafar ofisialmente inaugura no simu bensaun husi Arsebispu Metropolitana Dili Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, iha loron 29 fulan Novembru tinan 2025, ne'ebé konsidera hanesan momentu istóriku ba komunidade katólika Kasnafar. Dom Virgílio hafoin selebra misa inaugurasaun ba kapela no fó krizma ba krizmandu 111, husu atu komunidade Kasnafar kontinua tau matan no haree kapela hanesan espasu hodi hametin unidade, dame, domin no pás. Komunidade, ita fó parabéns ba sarani, komunidade sarani Kasnafar, ne'ebé ohin inaugura sira-nia Kapela São João Batista. Esforsu ida ne'ebé sarani sira ho sira-nia meius ohin buka dalan i ohin konsege inaugura kapela furak ida, kapela di'ak ida ba sira hodi harohan, hodi halibur hamutuk, hodi reza, hodi selebra Eukaristia. I segundu, konvida nafatin kapela sinál prezensa Maromak ninian iha sira-nia leet. I prezensa Maromak ninian ne'ebé liuhusi kapela ne'e bele halibur liután sarani sira. Liuhusi kapela ne'e bele hametin liután unidade iha komunidade sarani sira-nia leet. Bele haburas dame, bele haburas domin, bele haburas pás. I liuliu ba ita-nia foin-sa'e sira. Kardeál mós apresia ho padre pároku Parókia São Francisco Xavier Dare, Padre Domingos Bian, ne'ebé kontinua koordena ho frei sira hosi Ordem Frades Menores, OFMK, komunidade fransiskanu, hodi kontinua selebra Eukaristia iha Kapela Kasnafar ne'ebé dook hosi Dare. Prezidente Komisaun Organizadora Januário Marques hateten, Kapela São João Batista Kasnafar nia prosesu konstrusaun la'o naruk ho dezafiu barak, maibé konsege finaliza tanba hetan apoiu morál, materiál no finanseiru hosi komunidade no doadór oioin. Dia 26 de junho, dia 2024, ne'ebá iha peletakan batu pertama. Iha ne'e hodi hahú prosesu konstrusaun hodi mai. Depois de ida-ne'e iha tanggal 11 Agustus, be sobu ona kapela ida-ne'e, hodi hahú konstrusaun ida-ne'e. Difikuldade no dezafiu barak ne'ebé mak ami hasoru iha konstrusaun ida-ne'e. Maibé ho amu pároku nia prezensa, no amu OFM nia prezensa, fó nafatin korajen no morál ba ami iha konstrusaun ida-ne'e, ami bele realiza kapela ida-ne'e to'o ohin loron ba iha inaugurasaun ida-ne'e. Kapela São João Batista Kasnafar ne'ebé hola parte iha Parókia de São Francisco Xavier Dare, konstrui fila fali ho totál orsamentu dolar 21.111, ho inisiativa hosi komunidade Kasnafar, inklui apoiu husi doadór sira.